Pemirsa, rancangan peraturan daerah terkait pemadam kebakaran di Banjarmasin terus dilakukan pembahasan. Pembahasan Raperda revisi Peraturan Daerah Nomor 13 Tahun 2008 tentang pencegahan wan penanggulangan bahaya kebakaran Banjarmasin ini melibatkan instansi terkait di lingkup Pemko Banjarmasin. Dalam revisi Raperda nantinya akan memuat santunan bagi anggota pemadam kebakaran. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Rancangan peraturan daerah terkait pemadam kebakaran di Banjarmasin terus dilakukan pembahasan. Pembahasan Raperda revisi Peraturan Daerah Nomor 13 Tahun 2008 tentang pencegahan wan penanggulangan bahaya kebakaran Banjarmasin ini melibatkan instansi terkait di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Pastikan misalnya berapa, kalau menurut saya kan setiap kebakaran juga ada korbannya. Dari sisi jumlahnya pun. Ketua Pansus Raperda Pemadam Kebakaran Hari Kartono wayah ditakuni Prima TV usai rapat jelang kamarian Kamis, 2 September 2021, medahkan, dalam revisi Raperda ini nantinya akan memuat adanya santunan bagi anggota pemadam kebakaran karena tugasnya sangat rawan dari kecelakaan sehingga perlu diberikan jaminan sebagai perhatian dari pemerintah. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, jumlah barisan pemadam kebakaran nang terdata resmi sebanyak 277 buah, sedangkan nang belum resmi hampir ratusan buah. Hari Kartono menyatakan, pemadam kebakaran di Banjarmasin terbanyak di Indonesia, maka harus tertata dengan baik. Nanti, Pak, untuk sementara ini kita tetap sesuai yang kita pada rapat pertama kemarin tuh, bahwa kita memang meminta untuk bahwa pemerintah kota itu memang memberi hitungannya tali asih kepada relawan-relawan pemadam kebakaran supaya mereka itu lebih kayak apalah, lebih terjamin lah keselamatannya. Dan mungkin masalah hidran dan yang lain-lain itu mungkin kami masih tetap menyampaikan persepsi dulu, apakah memang itu bisa diakomodir dengan pemerintah kota, apakah kayak apa, nanti kan sudah sampai diarahkan dari bagian hukum juga, nanti kita koordinasi dengan Bakuda, dengan CSR, masalah itu kan, karena kan kalau di Kabupaten Bogor itu kan kada membayar ke PDAM-nya, cuman kita nanti kita kaji lagi lah kayak apa yang ke depannya lagi. Kasubag Hukum wan Perundang-undangan Banjarmasin Jepri Pransa memadahkan, wacana pemberian santunan dari pemerintah kota nantinya akan diatur dalam perwali, namun tentunya akan melibatkan Dinas Sosial wan Badan Keuangan Daerah Banjarmasin. Nah, terkait bagaimana pembiayaan terhadap bantuan-bantuan apapun bentuknya, kami sarankan itu undang dulu SKPD terkait. Kalau CSR itu berarti Kesra atau Dinsos lah yang nanti memberikan pemaparan. Kemudian terkait jenis penganggaran lainnya itu dari Bakuda. Kalau memang boleh, itu kita akomodir di sini. Kalau tidak boleh, kami kaji itu tidak boleh karena apa, aturan apa yang tidak memperbolehkan. Apakah di situ ada ruang diskresi bagi Pemda? Kalau ada, itu kita pakai, kita masukkan ke dalam draft ini. Mungkin itu kita masih coba menjejak, apa, mencari arah lah, mencari arah dengan keinginan-keinginan tadi, solusinya seperti apa, itu yang masih kami coba bantu dalam, kami kawal dalam pembahasan perda ini. Sementara itu, PLT Kepala Bidang Damkar Banjarmasin Misranuddin menyatakan, dalam Raperda ini nantinya pemadam kebakaran akan diatur zonasinya supaya penanganan dalam menanggulangi kebakaran bisa lebih maksimal di lapangan. Karena Kepmendagri membuat ada namanya pembinaan relawan. Nah, relawan itu nanti Banjarmasin mungkin kita dapatnya 17 pos, 17 pos. Jadi PPK yang ada di-mapping. Jadi satu kelurahan-kelurahan mungkin satu pos kelurahan itu ada tiga kelurahan yang pakai. Jadi ada SKKL, ada Redkar kelurahan, ada Redkar kecamatan, dan ada Redkar kota.